lo, lasi ilitum puthot angdeng kedam thuji lake, kechengsi lake ilitum alohi pachini angdeng le ilitum damlonang. Lasi ladak ilitum ingdeng pho Karbi Anglong YouTubers Meet Up kepaman pon along pusitame ilitum secretary, president pusitame kedo kenangsot. Lasi kechengsi abangke ilitum ladak hongjai along kadokave aphan kepachiniji aphan chohang ponlonang. Akehai president General Sonal si alangli abangke Jenu Vlogs pusi YouTube channel piponlo, sitame alangli abangke sai kadoroi ajok pini abangke nangchetongdun-ik un-edetlo. Lasi alangli along kacherapdun ari sangho aphan ilitum puthot ladak hongjai along chohang ponlonang. Akehai Christian Teron, General Secretary, Karbi Anglong YouTubers Meet Up Community along Secretary akehai mate kongchunbang lo, alangli henlo. Lasi kadokave ta Richard Abitha Secretary pen. Kekom-o a-Karbi pusitame ansose kepachethangji aphan, kepachanji aphan YouTubers along ning keme pen nangkacherapdun, nangkachetongdun, nangkarjapdun kluk alanglitum ta inutlo ning keme abangpi abangphu atum ke. Lasi Niksik family pusi alanglitum chipi, lasi subscribe dam thiplo. To, tangte non abangke family aphan sitame choro papi nangji. Ilitum ladak Karbi Anglong YouTubers Meet Up kepaman pon along dorde popwe nangkepadordun, nangkacherapdun, nangkachetongdun abangke lapu Niksik family penlo. Lasi kadokave sitame choningri parpiklo. YouTubers do-an abangphu bangphi atum aphan isi neli ahin pen choningri. Nanglitum sitame subscribe etji aphan choningrilo. Immediate non amat, non amat Niksik family a-YouTube channel subscribe etnon, lalo pon neli sitame ning sampikpo. Athe alanglitum aningkanvang sitame pining angdeng pholo, alanglitum kaike sitame nangkacherap nangkachetongdun abangke ingponte YouTubers atum aphrang dam onanglang lapen aphrang dam piknanglang pu kamatha pen dorde phopher ke alanglitum sangcherap bomlo. Lasi puthot kaprek ajai mek ilitum damde. YouTubers Meet Up ingdeng pho a-cake kangthanlo. Ipi ponji abangke. Harmony pi akehai, alangli sitame, alangli sitame, hengkok sok hai, pilo po. Oh, alangli pilo, alangli pilo. Oh. Ilitum ladak Recreation Park kejui kepathu aklam along nelitum ingdeng pho Karbi Anglong YouTubers Meet Up padopon, nelitum kachetong anke kadokave ta YouTubers saidelo, YouTube along kacheklang akorte ingjir atum saidelo. Lasi alanglitum pen pini kachingrum abangke ilitum ning cheparong lapen isi abangke bidi sore chepi. Kosonsi YouTube along kepaklang nangji ma, lapen ke ilitum kepaklang a-talent paklang pen rat atum kosonsi aning thangji ma, lapen ke khei aphan kosonsi kachingthur ponji ma la YouTube ahongjai along abang pen. Laso aphansi nelitum chethan ponlo, lapen ke ladak khei aphan kacheklang chot kali, lapen ke ilitum ale isi hini kelong ponji puta ilitum kosonsi kelongji ma labangso alam ta ilitum chethan ponlonglo. Lapu advisor akehai atum nangchetongdun, akehai Mukrang Bey, akehai Harmony Bey, lapen ke nangchetongdun Bey atum ta asai do, man exam atum ta do, advisor cultural alanglitum ta do, lapen ke sponsorship alanglitum ta do, lasi alanglitum aphanta ning arongpiklo, lapen pini labangso YouTubers Meet Up kepaman pon along nelitum ahin pen methang methang pen chirung ponlo, lapen dorde popwe abangke Niksik Family YouTube channel ahin pensi nangpadordundetlo. Lasi alanglitum aphanta nelitum ahin YouTubers do-an pen ta kachoro pajirlo, lapen ke kadokave nanglang arat atum ta ke-subscribe dunji aphan, kahumri dun aphan ta nelitum ahin pen choningri dun parpiklo. Lasi nelitum kachingvai alam ke lahenlo, kamu kachethan asonsi la ilitum kachihung pathai aphan lapen ke Karbi akhei aphan keme ponsi aphan kachingvai ponlo. Lapen la-an abangke alanglitum ahin le nangpathan pon tuna, neli ahin pen ke la-an nangthan nangthan. Leng tuan lo. Si ladak ke kopine pine alam chethan ret lapu kali, jasemet pen abangke nelitum jirpo jirpi angbong kachingrum lapen arsan chorap krui nang, pu aphan chot jasemet pen abangke. Seta laso an chorap krui angbong setame itum gun. Lapen mene isi hini alam bidi sere isi na, nang ke asapso, amu ke thek macherso, asapso ke macherso pachingrum ke asap kong chot ko bisar ko si. Lasi itum jasemet pen kachethan abangke lalo. Kadokave sitame rat along cheklang ke. Cheklang tangtang lo ke, ke kesen na. Rat atum ta ning padok, pen rat aphan arni kedo, neli bor-i nang. Chethan chibumlo, sitame nelitum ta kadokave isi arta asonsi vangdet. Jasemet pen YouTuber along aning kehang tame akesar along ning hanghe. Nelitum apharsi ning hang na. Isi arta ta jume kanglang. Tapi ke neli lason ta bokok kita dodo ahut pen neli. Lasi laso along ke rat atum ta lapakeng atum neli lapen nelitum tame rat kachepakeng doji aphan tame neli bor-i ponbomlo. Lapen bidi suri abang ke rat atum tame nangpon bom ni, tapi ada comment section ta, ta. Sebenarnya lahir itu suri amai sebenarnya apa? Lalu. Ante nanglitum la ingdeng pho Karbi Anglong YouTuber Meet. Nanglitum bukti apa nam gitu, Bang? Lalo non ke pirthe along langlo pulo tangte non abang ke social media akai non si mane paper copy ada tempat ini ke magazine lang ada so apa ka edit cara so mane si kan so lang la ini YouTube along, Instagram along. Masi isi apor ahut Karbi Anglong tame lasonsi YouTuber nangmanlo, nangman mang dopiklo, chanpiklo. Mane lapu Nijang Karbi Anglong na, lapu Nihang na, lason ta kansi amat, lason selam mo vangpo masi nelitum halaso angbong, si berta masi lapulo, nelitum kadokave keklem kedam ke si. Nelitum keklem kedam, video keselam le program, nelitum ke-upload di YouTube along, nelitum ta isi, tanpa ason nelitum kachingrum, kepachini nang ho, versi nelitum kachingrum kecheng he, ningkan 2020 ningkan pen. Adim ta dak malo ho, nelitum ningkan koi to dak kile kilo ho, sa. Ito, oi, bang, ano pa? Ini ke, abinong ke nelitum ke bang phokep abat ni do he, nelitum kadokave ali seteng kon tame, non amat ke bang phokep ke lason angdeng si dokok, ini bang ini ke bang ni dokok. Non ke la social media ta tangklong na, tangka do kan, cuma itu kan nang ke bang. Facebook pen la YouTube kan ke. Abinong itu bang ke tangka kelong itu pajoi ke klem pulo tangte YouTube helo kon mate. YouTube along ke isi akejoi ta do he. YouTube along ke video upload ta do, ini ke isi monetization angdeng vangpo. Subscribe tame revenue vang ma. Lapen non abang ke Facebook along setame laso avarsai abang upload lo. Ini reels pen setame, ini video upload pen setame lapen anparta ako hala photo ka-upload pen ta laso isi a-revenue do, lapen komatne pen tangka ke video laso avarsai ta do. Setame akesung pik abang do Facebook along abang. Facebook abang akesiksa kamo application a-system asiksa hoi do si teklong. Setame laso angdeng chepapar jat thek atum abang pulo tangte non reply di abang longlo lapen chihung chihung pilo Karbi Anglong. Lapen lahai kadokave abang ke bidi sore lake thek atum pen chepachoi sore lo pute unji lapen ke YouTube along mata tu laso how to monetize Facebook page lason hedi lang bom lote chok chok lapen ahok ta ahok lo. Facebook along ta long, lapen ke YouTube along ta long, tangka abang ke long apot ke long thandang nai, pute kelong abang si mane ngat chetai, mane ong chetai la chot.